relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you. Jurus turun dengan cepat. Hiu, ayo terus turun. Aduh, balik-balik layarnya. Cek mana itu? Yuk, terus. Gas terus, gas terus. Gak ada pikir pokoknya, gas terus. Turun naik terjun payung, ya. Bagus. Lari terus. Lari terus, lari terus, lari terus. Lumayan. Helm level 3 tuh iya mantap. Bisa lah, yes mantap. Oke, di sini lah aku. Mana musuh nih? Macam tak ada musuh aja. Jurus penghilang maut. Swing. Anjay, ngebling. Orang guys, orang cuy. Tuh, dua. Bentar bos. Lari lagi bos. Lari. Udah aku cuy, bentar cuy. Oke. Nakitan dulu selur. Yoi. Lari lagi selur. Mana barusan tuh tempatnya? Salah weh, sini weh. Oh bukan cuy, bukan salah sini nih. Nah ini dia, depan sini dia. Bagus. Oke, lari lagi bos. Gas terus bos, lari terus bos, gas terus, gak ada pikir bos. Gas terus. Duduk nyangkut. Aduh. Belak musuh nih. Woi musuh, kayak mana kau nih? Woi musuh. Woi itu dia musuh. Aduh gak kena guys. Sebentar dulu guys. Gak kena guys. Lari lagi terus. Aduh duduk. Mampus mamam. Enak dipecahkan kepalanya. Enak sekali lah. Jurus teleport maut. Ayo. Bukan cheat itu guys, ngedit aku nih. Mana musuh nih? Itu musuh. Mamam 99. Mamam. Meninggal bos, meninggal. Lari, kabur. Lah, mana barusan nih? Kotak mayat dah lah, kabur je lah. Kita cari musuh ya guys ya, bukan cari siapa-siapa. Anjay mau buat. Lari aja lah, lari terus. Kita tengok kiri kanan. Lari terus lah. Apa tuh sensor nih, editor sensor nih, notifikasi nih. Gak boleh. Kita lari terus guys. Lari di sini bersama Pak Freddy. Freddy udah kecil aku nih. Lari terus guys. Udah musuh ini cuy. Bentar. Makan jamur dulu. Bentar ya guys ya. Jurus teleport maut. Nah kan teleport anjay. Musuh mamam bos. Kau perang dengan siapa kau? Depan kau ya. 1515. Apa tuh tangan kau? Enak. Enak jadi penonton, enak. Aduh. Jangan lupa ya guys ya, subscribe channelku nih guys. Oke, lari kita. Apa tuh airdrop tuh? Buang-buang dulu guys, yang nggak penting guys. Panci ambil. Ini ada airdrop, apa isinya? Aduh, sampah jelawe. Sampah. Dunia ini dipenuhi dengan sampah masyarakat. Bentar musuh tinggal 5. Bagus. Boya gak boya? Harus boya. Kalau gak boya
Bukan rezekiku berarti. Ambil dulu nih. Ya. Yuk, pret. Ya. Level 4 lah fesku. Lari sekali, lari. Lari sekali. Aduh. Lari. Weh, mana musuh nih? Lamanya musuh nih. Tuh. Mana nih musuh nih, guys? Bentar lagi guys ya. Aku mau ngeluarin jurus teleport maut. Jurus teleport maut. Yo. Nice sekali, bisa teleport. Ntar we, ambil ini airdrop dulu Aduh, sampah. Ntar dulu lah. Mana musuh nih? Aduh, sakit. Aduh, nih guys. Aduh, gak masuk gelarku. Nah, aduh di depan pula. Tar dulu guys. Aduh, lol. Nice sekali. Yo. Aduh guys. Udah guys. Cukup sampai di sini dulu ya guys ya. Tuh. Sensor pokoknya. Aduh, gagal boya. Udah ya guys ya. Aduh. Cukup sampai di sini ya guys ya. Nantikan video selanjutnya. Yuk, enjoy mobile, jangan lupa subscribe dan like dan komen.